Increíble. Un chico de 14 años construyó un helicóptero casero usando solo latas y en menos de medio día. Se llama Xiao Chong. Va en sexto grado y siempre está entre los 4 peores del salón, pero le apasiona todo lo que tenga que ver con circuitos y mecanismos. Su helicóptero casero puede volar durante 1 hora y alcanzar los 30 kilómetros por hora. Cuando su familia vio cómo lo construyó, no lo podían creer. Lo elogiaron tanto que incluso están pensando en sacarlo de la escuela para que estudie ingeniería mecánica. ¿Vos qué harías? ¿Está bien dejar los estudios por seguir una pasión? Mira cómo un par de latas se convierten en un helicóptero de verdad.